Thov quaj qw los koj tsis tso thiaj npam koj kuj yog ib txoj sab sij huam. Muab lawm sim faj tuaj los ntawm ib tug me niam tsev. Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tuaj mus koom nyob rau ntawm Mab Vaj Tshiab no. Ntawm no kuv yog Kab Lis Nam Deej Vam, es kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws tseem yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo li txhua txhua zaus peb tuaj sib ntsib rau saum huab saum cua. Txuas ntxiv tom ntej no kuv ho yuav caw nej txhua leej txhua tus muab nej lub me sij hawm los koom nrog kuv mloog tus me viv ncaus no txoj sab sij huam li ib nyuag pliag thaum pib ti nkaus rau thaum xaus. Kuv yeej hais ncaj tias nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txoj hmoo tsis zoo, kuv muaj mob thiab. Yus mob mob, yus twb sawv tsis tshua taus. Lawv ib txhia lawv tias yog kuv mob neeb, ib txhia lawv tias yog kuv mob npab mob vwm, ib txhia ces lawv tseem tias yog kuv tub nkeeg xwb. Es lawv lub sij hawm thaum yus mob mob li ntawd yus nim yuav khiav tau yus tus txiv na, yus yeej mus ua tsis tau poj nrauj li os. Yus txawm mus ua poj nrauj los leej twg yuav tu yus yuav saib xyuas yus? Es yus ho muaj ib pab me nyuam thiab. Lub neej mas tsis yooj yim li sawv daws hais na, yog ib qho nyuaj kawg nkaus li. Kuv thiaj li tau thov quaj qw los luag nim tsis tso. Es kuv yuav muab hais rau saum YouTube no ua ib qho kev xav thiab kev kawm rau peb txhua leej txhua tus tias peb yog poj niam ib yam, peb yuav tsum tau sib hlub sib pab nawb mog. Kuv tus txiv mas nws yog ib tug tib neeg uas nws yeej tsis tshua hais lo lus zoo rau yus hais tias nws hlub yus li. Ib txwm kuv yuav tau nws ces nws yeej nyob nws zoo li ntawd xwb, nws kuj tsis cem tsis ntaus yus thiab. Kuv ces kuv ho yog ib tug niag poj niam uas kuv me nyuam tuab tuab kawg ces tom qab wb sib yuav tau li 20 xyoo ces kuv yeej muaj rau tus me nyuam. Twb yog kuv noj tshuaj lawm thiab tsis pub muaj thiaj li muaj tsawg li ntawd xwb. Yog tsis txhob noj tshuaj ces yeej hais ncaj tias no me nyuam ces tseem coob tshaj ntawd. Tab sis nyob rau ntu uas kuv muaj teeb meem no ces yog ntu uas wb sib yuav tau thaj tsam li 11 12 xyoos ntawd xwb. Kuv kuj tseem hluas hluas kawg li thiab, tiam sis me nyuam tuab tuab ces tsis tau zoo noj tsis tau zoo hnav ces twb tsis muaj sij hawm los mus tu yus tus kheej ces txawm tias yus a nyub tseem me los yus twb zoo li ib tug poj niam uas 60 xyoo tej ntawd los mas yom, 50 60 xyoo no los mas. Mas lub sij hawm ntawd mas kuv nyuam qhuav muaj li 30 tawm xyoo xwb os. Ces ua li hais kuv txawm mob mob ces tej hnub ces kuv yeej mus tsis taus hauj lwm li. Kuv pw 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 mas zoo nkaus kuv yim pw yim diav taub hau. Ces lub sij hawm no kuv tus txiv nws txawm cia li khaws ntxub kuv na. Kuv yeej tsis paub tias nws ntxub kuv, tab sis nws txawm ua ntsej muag dub nciab rau kuv ces ntsawm rooj ntsawm tog lauj, tsis hlob tsis yau los kuj tsis noj yus nkaub tuav yus npe, tab sis pheej cem hais tias, Ntuj teb, sim neej no mas cas kuv yuav mus rhuav cov niag poj niam tsab mob tas npaum li os. Tsuas pom mas tsab mob tsab mob xwb, yog leej twg tau ib tug poj niam tsab mob mas ceeb lam ua neej txog hnub laus tuag. Nws pheej yws daws doom li ntawd. Ces yus yog tus muaj mob ne, ces kuv yeej teb zoo zoo xwb. Kuv tus txiv mas ib txwm kuv yeej tsis cem thiab, kuv tus neeg no kuv tsis yog cov neeg cem neeg na. Kuv hais lus txias txias, hais lus mos mos xwb. Ces kuv txawm tias, Me koj txiv, ua cas koj yuav hais tej lus ko, puas yog koj hais kuv na? Es kuv li ces kuv yeej muaj muaj mob es kuv twb hais rau koj tias no mus saib lawv tias tej zaum ntshe yog kuv yuav ciaj qhua neeb no. Kuv twb tsis pom qab yuav ua li cas los mas, es koj kuj mus thov kom tau ib tug niam neeb tuaj mus tsawv seb kuv puas txawj neeb, seb kuv puas muaj hnub zoo os. Ces nws txawm teb rau kuv tias, Hawb yog koj ces xyov yog hais tiag los dag, kuv xav tias ntshe koj ces koj tsab mob xwb. Es yus tsis zoo qhov twg ces yus kuj mus nrhiav yus los pob. Ua cas yus yog ib tug poj niam yus ua tsis tau niam li, es pheej yuav tos yus tus txiv mus nrhiav rau yus xwb. Es yog zoo li no yog tias kuv tuag lawm koj ho ua tau dab tsi na? Yog kuv tuag lawm ces koj kuj yuav tuag nrog kuv mus thiab. Nws txawm hais li no rau kuv ces kuv tias, Koj txiv, ua niam txiv txij nkawm es qhov yus ntshaw tshaj plaws ces twb yog thaum muaj mob muaj nkeeg es tus niam ua tsis tau los tus niam nroo tias, Koj txiv, kuv nkees nkees nqa ib qho dej kuv haus, los tus txiv nqa dej rau tus niam haus. Tus niam hais tias koj ua qhov no los tus txiv ua xwb. Ua niam txiv txij nkawm nyob es tej ntu zoo no xwb es twb tsis txawj sib pab, yuav tos thaum twg mam txawj sib pab na los? Ces nws yeej ua ntsej muag dub nciab ces nws nthe nthe nthe, tab sis nws nthe nthe yus tas ces nws kuj lias mus ua zaub ua mov noj tu vaj tu tsev thiab los mas. Ib qho ntawm kuv tus txiv nruas no mas, nws yeej tsis txawj hais lus zoo. Thaum twg koj hais mas nws tsis txawj hais mos tsis mus nrhiav rau koj, tab sis nws xav xav ib pliag ces ntshe nws mam li laj xav na, nws muab yus tsawm tas ces nws mam li mus ua. Tab sis txawm li no los kuv yeej xav tias kav liam, rau qhov tias yus muaj mob lawm. Es kuv niam yeej ib txwm hais rau kuv hais tias me ntxhais, yog yus muaj mob muaj nkeeg lawm ces luag txawm yws zog los yuav tau ua. Ces kuv yeej nco ntsoov kuv niam lo lus, ces kuv yeej kav liam tshuav nws ua xwb. Yog li no nws txawm ua li ntawd los tau ib tog xyoo ces kuv tus mob pheej tsis zoo ces kuv thiaj hais rau nws tias koj txiv, kuv yuav kom mob es mob nthav nthav kom kuv tuag kiag kuv pheej tsis mob li ntawd thiab. Kuv tus niag mob no ces xyov li pheej mob ntsuj ntsuav ua rau kuv mus hauj lwm los mus lig tas li. Kuv ntshai ntshai tsam nais lawv tsis yuav kuv ces ntshe kuv yuav tawm hauj lwm os koj txiv, kuv yuav tawm hauj lwm. Yog hais tias muaj tej yam es hauj lwm yuav nqa tau los ua hauv tsev no los kuv mam mus nrhiav hom hauj lwm ntawd xwb, rau qhov hais tias niam hlob lawv twb xaws tshuab nyob hauv tsev, xaws tej niag nab looj tes los xaws thoom thaub lawv twb tau tau nyiaj thiab. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Kiab, koj tsab mob dhau lawm koj ua tsis tau ces koj yuav ua cas koj ua koj mas. Yog koj xav tias koj yuav los nrhiav ib txoj hauj lwm hauv tsev ua no los koj puas yuav ua tau na? Koj niag mob tag npaum li koj, niam tij lawv xaws tshuab ces tsis yooj yim lawm. Luag lub taub hau mas nyo hauv nyem rau lub tshuab tas hnub tas hnub xwb, koj puas yuav zaum tau khoov tau? Kuv thiaj tau teb rau nws tias koj txiv, tej zaum ua ntawd kuv yuav ua tau zog. Nyob li kuv txoj tam sim no ces nqa khoom hnyav hnyav thiab sawv sawv ntsug mus mus ub mus no, kuv tsis muaj zog txaus ces kuv thiaj sab sab. Yog li no kuv txawm hais li ntawd ces nws kuj hais tias kuv yuav tawm los tawm no ces kuv txawm tawm hauj lwm los mus nyob hauv tsev. Nws thiaj li mus yuav tau ib lub tshuab rau kuv ces nws thiaj muab hoob niag basement ntawd tu zoo zoo. Kuv thiaj li mus nrog kuv niam hlob lawv tham hais tias kom lawv tiv tauj cov lag luam xaws tshuab hauv tsev rau kuv thiab. Kuv muaj mob li ces cia kuv xaws hauv tsev, yog tias kuv nquag thaum twg no los kuv mus xaws, kuv nkees no los kuv ho mus pw. Ces kuv tus niam hlob thiaj li pab kuv ces nws thiaj tias yog tias koj ua tiag no los kuv mam li hais rau tus kuv mus txais cov hauj lwm no los saib nws puas txais koj. Niam hlob thiaj mus hais lawv ces lawv txawm txais kuv ces kuv thiaj li xaws tej niag nab looj tes los xaws thoom thaub hauv basement. Ces kuv nkees nkees kawg mas sim neej no los thaum kuv tau nkees tuaj mas kuv nkees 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 kuv sawv tsis taus li. Ces kuv mloog kiag thaum twg yog kuv lub zog ib nyuag tuaj zog kuv muaj zog ces kuv yeej sawv los mus xaws. Yus yeej me nyuam coob coob, yus txom txom nyem ces yus yeej xav tias ab, txawm tias yus muaj mob los yuav tau ua kom tau qee yam pab yus tus txiv thiab. Yus ntshai ntshai tsam luag tsis yuav yus thiab na. Ces yog li no kuv txawm xaws xaws tshuab li ntawd tau ib ntus, ces ua cas kuv tus txiv tej thaum nws mus hauj lwm los ces nws pheej los lig lig, nws pheej tsis los tsev. Tej thaum ces nws kuj los tsev thiab. Nws los txog tsev ces yus yeej mob mob yus nkees nkees ces kuv yeej ua tsis tau zaub qab li os, kuv tsuas yog phua vaj ua ib qho mov rau ntawm tsu thiab hau ib qho niag zaub xyaw nqaij rau ntawd. Ces nws los txog mas yav nram ntej mas koj txawm ua li ntawd xwb los nws kuj muab rhaub noj, tab sis thib no ces nws los txog ces nws los muab lauj kaub saib kiag ces nws pib cem yus, nws txawm tias, Kiab, Kiab, poj niam Hmoob npab nauj, ua cas koj ua zaub ua mov ua tej niag lauj kaub hau xyaw nqaij li no leej twg thiaj nrog koj noj na? Ua cas twb nyob teb chaws vam meej no yuav mus ruam tag npaum li os? Koj mas tsuas pom tsab mob li tsab mob xwb es lub neej no koj yuav ua li cas hnub twg koj mam li zoo na? Kuv mas laj thuam ib tug poj niam zoo no xwb, yeej ua tsis tau ib qho dab tsi, zaum npub nrees hauv tsev tas hnub tas hnub xwb, es luag los txog twb tsis paub tias ua zaub mov ua kom qab me ntsis. Kuv txawm ua kuv muag ntws si ces kuv tias, Koj txiv, es txawm tias ua tej yam qab qab los nim no kuv muaj mob ces kuv twb hnia tsis tau tej pais. Tej ntawd ko ces twb yog kuv sib sib zog kuv txawm nkees npaum li cas los thaum twg kuv ib nyuag nquag zog ces kuv nkag kuj kaw los ua xwb los mas. Es cas koj niam cem cem kuv tag npaum li os? Niam muaj ib tug tib neeg xav mob, ua neeg nyob ces leej twg los yeej xav kom zoo xwb. Ces nws tias, Zoo no ces kuv tsis noj. Ces nws yeej tsis noj li os. Ces muaj ib hnub ces kuv thiaj nug nws tias, Koj txiv, ua cas tau ib ntus no kuv ua zaub mov koj pheej tsis noj li? Tseg koj mus noj tom lav los? Twb txom txom nyem me nyuam coob coob es txhob mus noj tom lav txuag tej nyiaj thiab mas. Ces nws txawm teb kuv tias, Hov yus, Hais tsis mus noj tom tej pem tej los mas, yus muaj phooj ywg coob coob ces poj niam tsis txawj ua noj thiab poj niam tsa mob dhau ces tej thaum yus piav piav rau yus tej phooj ywg ces lawv tias, Ub npawg, los tom kuv, kuv poj niam mas txawj ua ntau yam, yog koj xis hom no hom no ces poj niam mam ua. Ces yus tej npawg yawm yawm yus ces yus kuj mus nrog lawv nyob ces lawv ua tau zaub mov lawv hu ces yus noj. Ces txog txij los txog tsev ces twb tsaus xwb mos. Kuv thiaj ua kua muag ntws si, kuv tias, Koj txiv, kuv yeej tsis xav ua ib tug niag poj niam zoo li no rau koj li os, tab sis xyov yog kuv muaj kev npam thiab los cas. Kuv chim siab dhau los ntshe kuv ces muaj ib hnub twg ces kuv kawg mus txo kuv txoj sia xwb. Yuav mob los cia tsis mob kom kuv tuag kiag mus koj txiv. Kuv xav tias yog kuv mob es kuv tuag kiag mus ces yog ib qho zoo rau koj, tshav ntuj dig rau koj nram kwj ha, koj tsis tau txhawj txog kuv. Ces nws muab kuv ntsia ntsia xwb nws thab nws quav ntsej kuv li. Yog li no, vim yog kuv muaj muaj mob ces nws mus qhov twg nws yeej tsis tshua qhia kuv, ces kuv yeej tu tu siab. Tab sis kuv niam hais rau kuv hais tias, Me Kiab, txiv neej siab siab phem mog no, yuav yog koj noj tau hais tau thiab koj muaj muaj zog es koj nrog luag khwv tau nyiaj luag thiaj hlub koj xwb. Hnub twg yus muaj mob ces lawv tsis xav yuav yus, tsis xav hlub yus li os. Es kuv ntsia vauv ces vauv ua cov xub ntxiag tawm rooj plaws mus rau ub rau no yeej tsis coj koj li. Es puas yog koj tsis xav nrog vauv mus xwb los yog vauv tsis coj koj na? Kuv tias, Niam, nws yeej hais kom kuv mus kawg, tab sis kuv muaj muaj mob ces kuv hais tias kav liam nws mus nws xwb, kuv txawm mus los kuv mob mob kuv yuag yuag kuv ntsws tais, kuv twb tsis zoo nkauj kuv tsis xav tawm rooj. Cia kuv noj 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 tshuaj kom kuv plhu tshiab, hnub twg kuv zoo kuv mam nrog nws mus. Ces nws yeej mus kuv niam, es kuv yeej cheem nws ntau ntau zaus hais tias, Koj txiv, koj niam tawm rooj plaws mus muaj plhus ntxiag rau ub rau no, mus nrhiav kev lom zem, tshuav koj tus me poj niam nyob tom tsev mob ntsuj ntsuav, koj xav li cas na? Nyob rau ntawm kuv sia kuv hais ncaj rau koj tias, yog tias kuv yog koj, koj yog kuv es koj muaj muaj mob li no mas kuv tsis qab siab yuav mus qhov twg. Es nws niam hais rau kuv hais tias, Yog yus xav kom yus nrog luag mus ces yus kav tsij kho yus zoo xwb. Yog yus tsis kho yus zoo ces luag muaj neej thiab luag cas nyob tos yus na. Es nws hais li xwb. Ces kuv niam thiaj teb rau kuv tias, Kav liam mas me ntxhais, ua siab loj mog. No yus ib pab me nyuam coob coob thiab tam sim no koj ua tsis tau hauj lwm lawm. Kuv kuj tsis paub tias koj los mus xaws tshuab ko koj ho tau nyiaj npaum li cas. Tab sis tej me tub me nyuam yuav noj yuav hnav es kav liam, yus ua tsis tau li cas lawm ces xij peem, koj txawm muab nws nrauj kiag los leej twg yuav tu koj na me ntxhais? Es tshuav tseem muaj nws nyob rau ntawd, nws txawm mus mus los nws ho los tsev qee tsam qee chim ces yus li ntawd xwb. Yus niam yus txiv yeej tsis txwv kom yus mus ua poj nrauj nkauj fa, tsis txwv kom yus ua phem os, lawv yeej hais zoo zoo rau yus xwb ces kuv los kuv kuj xav tias kav liam xij peem. Yog li no, nyob kiag rau thaum lub ib hlis ntuj ntawd ces ua cas no txawm tawm ib daim flyer hais tias lawv yuav ua ib lub Valentine party. Ces tos kuv paub li ntawd los kuv tus txiv nqa daim flyer los rau hauv tsev. Ces kuv pom ces kuv txawm muab saib ces kuv tias, Nruas, es lawv yuav ua Valentine party los? Nws tias, Twb yog no kuv niag phooj ywg muab rau kuv hais tias kom kuv yuav ib lub rooj. Txawm hais li ntawd na, ces kuv tias, Es koj puas yuav na? Nws tias, Tsis yuav pob, tsis yuav, rau qhov tias koj mob mob koj twb mus tsis tau ne. Ces thaum ntawd kuv mloog kuv yeej zoo zog thiab os, rau qhov tias kuv yeej noj zaub noj mov los kuv xaiv zaub xaiv mov thiab kuv yeej nrhiav tshuaj rau kuv ces zoo nkaus kuv ib nyuag kheev zog lawm. Ces kuv twb xav xav mus kawg li na, kuv xav tias ua kuv niam mob tau ib ob xyoos no, kuv twb tsis tau tawm rooj mus qhov twg, kuv xav xav mus thiab mus nrhiav kev lom zem rau kuv tus kheej thiab. Ces nws hais no rau kuv ces kuv txawm teb rau nws tias, Koj txiv, kuv hais lo no mas tej zaum koj yuav tsis ntseeg kuv tab sis kuv qhia rau koj tias kuv twb zoo zog lawm. No lub sij hawm kuv nyob hauv tsev no ces kuv yeej nrhiav tshuaj noj tas li thiab kuv hloov zaub mov noj lawm. Es zoo nkaus kuv mloog kuv ib nyuag kheev zog. Koj kav tsij yuav lawv lub rooj mas, koj yuav lawv lub rooj no kuv xav nrog koj mus ua ib sim niam txiv, kuv twb ntshaw ntshaw mus Valentine thiab. Ces nws txawm tias, Ub, kav liam tsis mus, kim kim li thiab, lawv muag ib lub rooj no kim tsawv thiab ces kav liam tsis mus. Ces kuv tias, Ab, txawm kim los twb xav xav mus ces yuav mus mas, kuv twb xav nrog koj mus. Ces nws txawm tias, Tsis mus, kuv tsis npaj tias kuv yuav mus, kav liam mas. Lwm xyoo yog tias koj twb zoo zog ces kav tsij thov ntuj thov teb kom lwm xyoo koj zoo me ntsis no thiab ces wb mam mus. Ces nws twb hais tias tsis mus no ces kuv txawm xav tias ntshe nws tsis mus tiag os. Ces kuv thab niam quav ntsej kuv txawm muab daim niag flyer ntawd pov tseg lawm thiab xwb. Yog li no, ua cas txog kiag lub sij hawm ntawd ces nws lub xov tooj nrov nrov na, hnub kiag lawv ua lawv lub Valentine party ntawd ces pheej nrov ces nws pheej muab nyem, nws pheej tsis teb ces kuv tias koj txiv, es leej twg pheej hu koj na? Nws tias, ces neeg khos xab nas xwb, scammer xwb pheej hu rau kuv. Kuv laj teb li tej tug xov tooj txawv txawv. Ces kuv txawm tias teb mas tej zaum ho yog tej qhov tseem ceeb lawm. Ces nws txawm tias, kuv yuav mus tom chav dej. Nws txawm nqa kiag nws lub xov tooj ces nws txawm mus rau tom hoob nab. Nws mus zaum ntev ntev tod ces nws tso lub nqus nqus pa ces nrov vig vwg vig vwg xwb na. Ces ua cas kuv pheej hnov nws pheej tham tham, tham zoo nkaus li muaj ntsis ntxhi thiab. Ces kuv txawm mus sawv tsees mus muab kuv lub pob ntseg twb kiag rau ntawm lub qhov rooj ces kuv txawm mloog ces kuv txawm hnov nws hais tias, Honey, kuv twb tsis muaj nyiaj thiab kuv niag poj niam mob mob ces kuv niag poj niam xav tuaj tab sis no nws mob mob ces kuv tias kav liam no, koj twb yuav tau los, yog koj yuav tau ces kuv tuaj nrog koj zaum xwb. Ob, txawm hais tias honey no ces kuv txawm xav tias ua, nws hais leej twg ne no ces kuv mloog mloog txaus ces nws txawm tawm plaws los ces nws pom kuv sawv kiag ntawm qhov rooj ces nws hais tias, koj dab tsi na Kiab? Koj mloog kuv tham foos los? Kuv tias yog tiag, kuv mloog koj tham foos mas. Es koj twb hais tias tsis muaj nyiaj tsis yuav rooj no cas kuv hnov koj hu lwm tus hu honey, ib tug niam yuav rooj rau koj, koj yuav mus los? Ces nws txawm hais rau kuv tias Kiab, no koj mob tau ob peb xyoos no es kuv twb dhuav koj lawm koj txhob los hais kuv na. Koj yog ib tug poj niam tsis txawj khwv thiab tsab mob tas mus lub neej xwb. Koj twb zoo tsis xwm teb xwm chaw li luag tej poj niam na. Es hais tsis muaj ib tug hlub hlub kuv lawm los mas es kuv thiaj lawm tas li mog. Es tus neeg no mas nws muaj muaj nyiaj kawg li os. Nws yog ib tug poj ntsuam nws tus txiv tuag lawm. Luag tej no luag vaj tsev zoo li zoo, luag hais lus zoo li zoo, tseem zoo nkauj tshaj koj lawm ob peb tauj na. Tab sis mas tam sim no mas nws yeej hlub hlub kuv kawg tab sis kuv tsis tau lees txais nws txoj kev hlub. Kuv tseem nrog nws sib tham ib yam li phooj ywg. Es nws caw kuv tiag, nws hais tias kom kuv mus nrog nws zaum no mog es ho ua li cas rau koj thiab? Koj tib tug xyov khab tas li ko koj twb mus tsis tau ne. Sim neej no thaum yus tus txiv hais li no rau yus na, es ua rau yus xav hais tias ua, es kuv twb tsis yog tsiaj ne, kuv twb yog neeg thiab. Ua cas nws yuav hais npaum li no rau kuv los nws twb tsis ib nyuag zais na. Es kom tsis txhob hurt kuv qhov feeling na, tab sis nws cia li tab meeg hais kiag rau kuv ob lub qhov muag na. Ua rau kuv cia li yuav luag xab laus, kuv txawm hais rau nws tias koj txiv, koj hais tiag los hais dag na, ces koj hais lus khib kuv thiab mob kuv tag npaum na. Koj cem tias kuv pluag ces koj kuj pluag thiab. Koj thiab kuv wb ces hais tsis tsuas sib phim thiaj tau niam txiv txij nkawm xwb mas los. Es koj niam zoo tshaj kuv, koj niam ntse tshaj kuv ntag. Yog koj ntse tshaj kuv, koj txawj khwv nyiaj tshaj kuv ces koj yeej mus yuav tau tus zoo tshaj kuv lawm. Es koj tsis txhob muaj muaj plhus os, kuv tsis pub koj mus na. Tus poj ntsuam ntawd yog leej twg es niam muaj nyiaj npaum li cas? Puas yog koj mus khwv kaum luag tej nyiaj xwb es nws niam zoo nkauj npaum li cas na? Kuv xav tias ib tug poj ntsuam ces nyiaj tsuas zoo npaum kuv xwb pom, yeej tsis muaj leej twg ib tug yuav tshaj ib tug. Nws thiaj li thau loo daim duab los rau kuv na, ces nws hais tias nws lub npe hu Paj Dib, nws nyiam kuv heev. Kuv hais no rau koj, koj yuav chim los koj chim koj, koj yuav nyiam ntxeev tiaj khwb rwg los koj tab meeg na. Hnub no koj paub lawm ces kuv tsis zais koj. Kuv yeej tham nws os. Kuv yeej xav tias tom ntej no kuv tham nws yog tias hais haum nws ces kuv yuav niam yau. Kuv tsis ntiab koj, kuv yeej hlub koj vim koj yug tau kuv ib tse me nyuam. Wb cov me nyuam na tseem me, tsis tau paub qab hau dab tsi, tsis tau txawj ua niam ua txiv, ces kuv yeej yuav koj mas. Tiam sis koj muaj muaj mob na, koj twb tawm tsis tau rooj nrog kuv mus qhov twg na. Es koj tsis pub kuv nrog ib tug poj niam mus kuv yuav cas mus tau? Koj puas paub tias kuv txaj muag npaum li cas, kuv tawm rooj mus txog qhov twg koj tsis mus na? Es ib txhia tib neeg tseem xav yuam kev rau kuv tias kuv tsis mus ces ntshe kuv muaj siab rau luag lwm tus tej poj niam na. Mas kuv ntshaw ib tug nrog ncig kuv, mas tus no mas nws tseem hluas dua koj, nws cub cub kawg, nyiaj txiag los nws muaj, thiab nws tsis qia dub li koj na. Kuv taij li cas ces nws muab li ntawd rau kuv. Npau kuv tawm kuv tias, Ob nruab, ua cas koj nyuam qhuav hais rau kuv tias neb yog phooj ywg xwb, neb twb tsis tau muaj kev hlub. Ua cas nws niam muab nyiaj rau koj, es nws niam ua ib puas tsav yam rau koj, thiab koj niam hais tias nws nyiam nyiam koj es nws yog tus thab koj. Ntuj, koj xav tias kuv ruam los? Kuv yeej tsis ruam. Txog txij nws hlub koj npaum ko thiab koj qhuas nws npaum ko ces ntshe neb ob tug ntawm ko ces xyov neb ua neb li cas tas lawm. Ces kuv txawm cheem nws, kuv quaj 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 ces kuv tias yog nws yuav mus no ces kuv yuav mus hnav ris tsho es kuv nrog nws mus thiab rau qhov twb yog Valentine. Es Valentine no lawv ua phwj thiab tshwj xeeb rau tej niam txiv txij nkawm uas sib sib hlub xwb. Es kuv yeej pom tau tias txawm kuv muaj mob los wb twb tsis tau sib nrauj, es kuv yeej hlub nws, ntshe nws ho hloov siab lawm tab sis ntawm kuv, kuv tseem hlub hlub nws, kuv yuav nrog nws mus. Ces nws muab kuv xyeeb hlo, nws hais tias koj tsis zoo tuaj sau koj lub ntsej muag na, kuv yuav mus vim kuv cog lus rau Paj Dib tias kuv mus lawm. Yog koj hlub kuv tiag na thiab koj yog ib tug niam puab tab puab cai ces koj txhob cheem kuv na, koj nyob twj ywm hauv tsev. Tus neeg zoo li koj, koj txhob lawv qab tuaj ua rau kuv poob ntsej muag. Nws cia li tawm plaws mus lawm mas ntuj, mob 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 kuv lub siab. Kuv cia li pw tsis tsaug zog, kuv quaj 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 quaj, kuv cia li hu rau kuv tus nyab na. Kuv tus nyab thiab kuv tus nus lawv mas lawv nyiam nyiam mus Valentine party hauv zos thiab os. Ces kuv thiaj hu rau nyab ces kuv tias nyab, es dab laug neb puas mus Valentine party na? Ces nws txawm tias mus ho, rau qhov tias lawv tseem kom koj dab laug wb yuav lub VIP rooj ces wb yuav tau mus. Ces kuv tus nyab txawm tias ua cas koj quaj quaj na, phauj Kiab? Kuv tias nyab, twb yog nruas tham tau ib tug niag poj ntsuam no, tus pog nws yuav tau ib lub rooj no, nruas cia li mus koom tus pog ntawd ntawm lub Valentine party. Nws tsis paub txaj muag li na, nws cia li tab meeg hais rau kuv tias kuv muaj mob ces nws yuav niam yau, thiab nws tham tau tus ntawd mas tus ntawd niam pub nyiaj rau nws siv thiab niam hlub hlub nws no, nws cia li mus lawm. Es kuv twb xav tias kav liam xij peem, luag twb tsis caw yus mus thiab luag twb tsis xav pub yus mus ces yus nyob yus. Tab sis cas zoo nkaus li kuv lub siab tsis tiaj tsis tus tsis kaj li. Yog dab laug neb yuav rooj no neb puas kam kuv nrog neb mus, es kuv mam li hnav khaub ncaws es kuv npaj tau ces neb tuaj tos kuv. Ces kuv tus nyab txawm hais rau kuv tias, phauj Kiab, es nim muaj li koj diam ntag, ua cas yij laug yuav siab phem tag npaum li na, nws yij laug ntawd na. O, ua cas koj mas niam hlub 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 nws os. Thaum nws mas niam tuaj ua zaj ua ntxeev, niam lawv twb tias kom txhob yuav, ntxim li nws muaj niag cwj pwm siab phem li hiam, tsam lwm hnub nws tsis hlub koj txog qhov kawg. Ua cas nim no niam lawv cov lus tsis poob li os. Es mus tau kawg mas, koj dab laug wb yuav ib lub rooj zaum txog 10 leej, peb nyuam qhuav muaj rau leej xwb os. Tab sis mas mus ces tsis pub muaj teeb meem lawm. Kuv noog koj tias tsam koj mus pom es no yij nruas nrog hluas nkauj ne, koj yuav ua cas? Ces kuv txawm tias, tig nyab, kuv thov mus kom kuv pom xwb, kuv xav xav saib saib nws zoo li cas, nws ho hluas npaum li cas. Nruas niam tias nws zoo zoo nkauj, nws tseem hluas hluas, nws muaj muaj nyiaj no, kuv mus pom es kuv thiaj paub tias nws yog leej twg xwb. Ces nyab yeej txhawj tsawv, nyab yeej tsis tshua xav pub kuv mus, tab sis kuv thov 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 nyab ces nyab txawm tias ua li mas, es no yog tias koj npaj tau no ces koj hu dab laug wb mam tuaj tos koj. Ces kuv quaj quaj, kuv thiaj mus da dej, ces kuv thiaj mus pleev me ntsis plhu ces ntuj, yus txom txom nyem yus twb tsis muaj ib ce khaub ncaws zoo hnav li os. Kuv thiaj mus lam muab tau ib lub niag ris thiab muab tau ib lub niag tsho txaij txaij xwb, yus twb tsis muaj ib ce khaub ncaws ua zam. Ces no kuv thiaj li hu rau nyab nkawd tias kuv npaj tau lawm. Ces nyab nkawd tuaj txog ces ua cas nyab ntsia kuv hnav lub ris dub thiab lub tsho txaij ces nyab txawm kuv tias, o, phauj Kiab, koj twb mus Valentine mas koj hnav li ko mas tsis thwj toob tsis thwj laib iaj lawm, koj tsis muaj lawm cai los? Kuv tias, ua yau nyab, kuv mob mob es no kuv yuag tag kuv cov niag khaub ncaws loj loj kuv twb tsis muaj ib ce haum kuv lawm. Mas kuv tus nyab mas nws yuag yuag thiab os, ces nws txawm hais kuv tias, o, txhob ua li ko phauj Kiab, yog tias koj yuav mus tiag no ces yog yij laug twb mus nrog hluas nkauj, koj yuav tsum ua kom coj xub ntxiag, luag tej hluas nkauj pom yus los luag thiaj li ntshai yus. Es no peb rov qab mus tom tsev kuv mam muab ib ce rau koj hnav. Ces kuv thiaj nrog nyab thiab dab laug peb mus txog tom tsev ces nyab thiaj muab tau ib ce rau kuv hnav ces nyab muab kuv tham me ntsis khaub piab ntxiv thiab kho kuv tej plaub hau. O, ua cas thaum nyab ua li ntawd tag rau kuv, kuv xauj kiag hauv daim iav, ab, tsuas yog yus mob mob yus yuag yuag lawm xwb, zoo nkaus yus los laus xwb. Tab sis mas yus kuj tseem zoo thiab sav, cas yus tus txiv niam saib tsis taus yus, luag ua rau yus mas luag ua ti ntsa nkaus. Ces kuv thiaj li nrog nyab nkawd mus. Ntuj, kuv mus txog ntua lub tuam tsev hauv kuv niam xam ncig lees, niam pom kuv tus txiv niam zaum kiag lub rooj VIP nyob rau pem nram hauv ntej. Kuv tus nyab thiab dab laug nkawd yuav ib lub thiab tab sis nkawd lub nyob rau tim khuab nws. Kuv mus pom dheev kuv cia li quaj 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 quaj, kuv cia li ntsia tsis taus. Kuv tus nyab los khawm nkaus kuv, nws hlub hlub kuv, nws cev tes plhws kuv taub hau, nws tias, Phauj Kiab, cas hlub koj tag npaum li os, ua cas yij laug siab phem tag npaum. Tej tug niag poj niam ntawd los twb paub tias yog yus tus txiv los tseem tham qub qees thiab, cas yuav mus siab phem tag npaum. Nws twb yog ib tug poj ntsuam, tus txiv tuag twb paub mob siab lwj siab, tus txiv tso yus tseg ntshe yus twb yuav paub hlub lwm tus poj niam, ua cas yus tseem ua li ntawd thiab. Phauj Kiab, es koj yuav nyob los koj yuav mus na? Tsam ib pliag koj quaj quaj es koj plawv nres. Ces kuv txawm hais tias, No nyab, kuv yeej cog lus rau koj nram tsev tias kuv tuaj txog es kuv tsis tsim teeb meem os, tab sis mas mob kuv siab dhau, kuv yuav mus nrog nws txuas ob lo lus, kuv yuav tsis mus sib cav sib ceg vim kuv paub tias tej koob tsheej Valentine no luag ua rau hnub zoo siab xwb, yus tsis txhob mus tsim teeb meem tsam ua rau luag lub koob tsheej puas. No saib koj puas nrog kuv mus hais yij laug ob los, los yog kuv yuav mus kuv xwb. Ces nyab txawm tias, Ub, kuv tsis pom zoo rau koj mus na. Koj mus ces txawm tias koj yuav tswj koj tus kheej los yog yus tus txiv ces mob mob siab ces koj yuav mus sib cav sib ceg. Ces kuv tias, Tim nyab, kuv xav xav mus hais nws ob los xwb os, yog koj ho tsis ntseeg kuv no los koj nrog kuv wb mus, kuv mus hais yij laug ob los xwb. No yog kuv mus hais, yog tias nws cem kuv no ces kuv yuav tsis nyob lawm. Tsam ib pliag kuv ntsia nws mus khawm nws tus hluas nkauj ces mob mob kuv siab, kuv yuav mus tsev. Ces nyab thiaj li tias, Yog li koj lub siab tsis kaj los mus wb mus, wb thiaj sawv mus. Ces kuv sawv tsees mus ces kuv tus txiv pom dheev kuv na, nws ceeb tag thiab, rau qhov tias nws yeej paub tias kuv yeej tsis lam ua zam thiab kuv tsis tshua paub tas khab piab na, tab sis cas nws pom kuv ces ua cas kuv ua cov xub ntxiag ces ua ntej kuv yuav mus txog rau ntawm nws lub rooj xwb ces nws twb sawv tsees los mus tuav nkaus kuv ces nws txawm hais rau kuv tus nyab tias, Niam dab laug, puas yog koj coj Kiab tuaj? Kiab twb mob mob es koj ho coj tuaj dab tsi? Ces nyab txawm tias, Yawm vauv nruas, es cas koj tsis hlub peb niag muam li na? Es koj xav tias koj dab laug peb tsis tuaj teb chaws no los? Koj yeej paub ntsoov tias koj dab laug yog ib tug neeg uas yuav lawv tej VIP rooj tas li. Es tuaj ces yeej pom peb, es cas koj saib tsis taus peb cov ua neej ua tsav, peb tus muam nws txawm muaj mob los nws twb tsis tau tuag na. Es cas koj ho coj tej tug poj niam no tuaj? Es yus kuj coj yus tus niam tsev tuaj, tuaj ua Valentine ntshe yus tus niam tsev zoo siab dua pob los. Ces nws txawm tias, Ob, niam dab laug, ntawm no yog kuv ib tug phooj ywg xwb. Kuv twb hais tas rau Kiab lawm tab sis Kiab dua dhuav plhu es Kiab xav nrhiav teeb meem xwb. Es nws yuav ces nws kom kuv tuaj koom es kuv tuaj xwb. Kuv cav tsis tau yuav rau nws, nws yog tus yuav rau kuv xwb. Ces niam dab laug txawm tias, Yij laug, txawm li cas los koj yeej ua tsis yog lawm na. Kuv hais rau koj tias no peb tus muam no nws yeej hlub hlub koj na. Es koj ua dab tsi los koj tsum saib kom tau nws thiab, koj ua li no ces nws mob mob siab. Kuv twb tsis xav pub nws sawv los ntawm no tab sis nws hais tias nws los hais koj ib los no ces nws los ntawm no xwb. Yus twb yog tus coj hluas nkauj tuaj ces yus tsum ua siab loj na. Es txawm tias Kiab hais li cas rau koj los koj ua, koj tsis txhob cem Kiab os. Ces nws txawm tsis teb kuv tus nyab li os. Thaum ntawd kuv tias, Nyab, koj mus zaum tod, cia kuv nrog uas Nruas thiab Nruas tus hluas nkauj tham ob los kuv mam los. Kuv tus nyab txawm tias, Koj tham zoo zoo na, koj yuav tsum txhob ua dhuav plhu os, es hais zoo zoo es rov qab los tom no na es kuv mus tom koj dab laug lawm. Ces nyab txawm mus ces kuv tus txiv mas plhu phob tag ces nws ntxhi rau kuv tias, Koj tsis zoo tsim teeb meem no, koj tsis zoo tsim teeb meem no, koj txhob hais dab tsi rau Paj Dib no, koj tseem hais ntau rau Paj Dib thiab ces ib pliag Paj Dib chim rau kuv ces koj mag ntau mus txog tsev ces kuv lawg taw rau koj no. Yog koj xav mus tham ces koj hais zoo xwb. Ces kuv thab niam teb nws ces wb niam txiv mus txog rau ntawm rooj ces Paj Dib sawv tsees ces nws txawm tias, Au, Nruas, tus no leej twg na? Ces Nruas tias, Au, tus no yog kuv poj niam os, Kiab. Ces nws txawm ntsia ntsoov kuv ces nws tias, Au, es Nruas twb tias koj mob mob koj yuav tuag no ne, es koj thiaj tuaj tsis tau tej no no kuv thiaj li yaum nws nrog kuv tuaj, niam laus. Txawm hais no rau kuv na. Ces kuv tu siab ces kuv tias, Au, es Nruas hais rau koj tias kuv mob mob kuv yuav tuag no los? Kuv tsis tau tuag sai os. Kuv mob no yog mob neeb thiab xyov yog mob dab tsi xwb os. Kuv yeej tseem ua kuv hauj lwm, kuv tseem ua tau kuv noj kuv haus a. Es tus twg hais rau koj tias kuv yuav tuag na? Es Nruas, es kuv niam yuav tuag ntag. Ua cas dav rwm ho tsis ua ib daim ntawv rau kuv tias kuv yuav tuag es muab sawm rau kuv nyob xwb na? Kuv yeej npau taws ces kuv txawm hais ntawd ces Nruas txawm tias, Au, Kiab, lub sij hawm no tsis yog sij hawm rau koj tuaj mus tsim teeb meem, yog tias koj zoo no ces koj kav tsij mus nrog niam dab laug lawv zaum tid. Ib pliag kuv mam los tsev, koj txhob hais dab tsi ntau. Ces kuv thiaj hais kiag rau Paj Dib hais tias, Niam hluas, Kuv saib koj tseem zoo ntsej zoo muag thiab koj tseem coj xub ntxiag, koj yog ib tug neeg paub tab ntxim li koj ntse ntsuav. Ua cas koj tus txiv na twb tuag lawm es koj twb paub tias txoj kev mob siab thaum yus plam yus tus txiv mob npaum li cas, es koj yeej paub ntsoov hais tias kuv tus txiv nruas no yog ib tug neeg muaj poj niam, kuv txawm muaj muaj mob los kuv twb tsis tau tuag, kuv nyob tom vaj tom tsev, es ua cas koj tseem tham nws, koj tseem thab nws thiab? Teb Chaws hais rau kuv thiab Nruas hais rau kuv hais tias koj yog tus tiv tauj Nruas no lauj. Mas kuv hais rau koj hais tias peb yog poj niam ib yam na. Txawm kuv tham koj tus txiv los kuv ntseeg tau tias koj yeej mob siab, ho koj tham kuv tus txiv los kuv yeej mob mob siab na. Kuv tus txiv txawm zoo li cas los yog kuv tus na. Tsis tas li ntawd kuv hais rau koj tias kuv muaj ib pab me nyuam nyob tom tsev. Wb lub neej txom txom nyem os, wb tsis muaj nyiaj muaj txiaj li koj, es koj mam mus nrhiav lwm tus uas tsis muaj txij muaj nkawm es koj tso kuv tus txiv. Koj txawm hu nws tuaj Valentine no los koj twb ua tsis nyog lawm na. Tus yuav tuaj ntawm no yuav tsum yog kuv na, kuv yog nws tus poj niam na. Es ua cas koj thiaj li hais kuv tus txiv npaum li no? Ces nws mas nws yog ib tug neeg nws hais lus txias txias xwb os, tus Paj Dib ntawd na. Kuv nthe hlob nthe yau kuv yws nws li ntawd los nws yeej tsis nrog kuv sib ceg, nws xam maj mloog mloog kuv hais tag nrho. Es nws txawm ua thaj paub paub cas ces nws txawm hais tias, Niam laus, kuv thov txim os. Nruas wb yog phooj ywg xwb, wb yog friend xwb nawb. Es koj ua siab loj, kuv yeej paub tias peb yog poj niam ib yam, txawm tias koj tham kuv tus los yeej mob kuv siab, kuv tham koj tus los yeej mob koj siab. Peb sib paub los ntawm ib co phooj ywg niam tsev xwb os. Es Nruas ces Nruas yog ib tug niag neeg uas khib khib dwb thiab, nws pheej muaj ntsis nrog kuv txuas lus tab sis mas nws yeej paub tias tseem tshuav koj, nws yeej tsis ua li cas. Txawm tias Nruas ho nyiam kuv npaum li cas los yog kuv tsis tso cai hais tias kuv nyiam Nruas hlub Nruas ces tej no yeej tsis muaj teeb meem na. Es koj twb tuaj lawm ces saib koj puas los nrog wb zaum ntawm no. Kuv tsis xav li cas li os, kuv yeej nkag siab kawg. Nyob ntawm Nruas xwb na, kuv hais rau koj tias kuv yog ib tug poj nrauj, kuv tsis muaj txij muaj nkawm lawm. Kuv nyob kuv chaw kaj ntug, kuv nyob kuv vaj kuv tsev. Yog tias tom ntej no Nruas tsis tuaj thab kuv ces kuv hais ncaj thiab kuv cog lus rau koj tias kuv yeej tsis thab nws os. Tab sis saib yus hais puas tau yus tus txiv xwb nawb. Ho tam sim no ntshe koj yuav xoom xaiv tias wb yog nkauj nraug, wb thab yog. Kuv ces kuv yog ib tug neeg siab zoo zoo xwb, es kuv tej phooj ywg es lawv txom nyem li cas los kuv pab lawv xwb, es koj tso siab rau kuv, tsis muaj dab tsi. Nws txawm hais li no rau kuv lauj. Ces kuv thiaj li teb nws tias, kuv xav tias neb txoj kev no tsis yog phooj ywg li, neb yeej muaj txoj kev sib hlub lawm, rau qhov kuv tus txiv tias koj muab nyiaj rau nws siv li ub li no. Ces nws tias, kuv yog nws siab zoo ces kuv phooj ywg coob coob tsis yog Nruas ib leeg xwb os. Kuv txawm nrog nws hais ob peb zaug ces kuv tsuas thov nws tias kom nws txhob tham Nruas xwb. Kuv thiaj rov qab los zaum rau tim rooj no ces kuv tu tu siab ces no nkawd yeej tsis mus ua la voos thiab, nkawd zaum twj ywm thiab xwb os. Ces Nruas yeej ntsia ntsia kuv tab sis nws txiav muag qawv rau kuv. Kuv yeej ntshai nws tsawv thiab, tsam nws los txog tsev nws lam muab kuv ntaus ces kuv thiaj hais rau nyab tias, nyab, muab koj ces kuv mus zaum nraum tsheb xwb os, kuv ntsia ntau tsam kuv plawv nres. Ces nyab thiaj hais rau dab laug tias, yog tias yij Nruas tuaj nyob li ntawd, Kiab chim chim ces koj txiv peb mus tsev os, tsis xav kom Kiab mus nyob nraum tsheb rau qhov no no thiab. Ces dab laug thiaj tias mus mas mus tsev. Tej yawm yij ntawd ces yeej tsis paub ntshai, tsis paub txaj muag li os. Me muam, xyov nej tej neeg koj yuav daj los yuav dub. Ces kuv txawm los tsev los mas kuv los pw ib hmos kaj ntug nws yeej tsis los li na. Kuv yeej paub tias nws los rau tom nws tus hluas nkauj lawm. Kuv niam hu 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 nws lub xov tooj los nws muab kaw tag, nws tsis teb kuv. Twb hnub tom qab twb yuav tsaus ntuj nws mam los txog tsev, nws los txog ntua nws niam ncaj nraim mus da dej. Da dej tag nws niam los zaum ntawm hauv nyob txiav rau taw. Kuv tu tu siab nws yeej tsis hais ib los rau kuv. Kuv ua tiag ua tiag mus zaum ntawm nws ib sab, kuv tias koj txiv, puas yog koj muaj siab rau tus poj ntsuam ntawd koj yuav tso peb cov niam tub tseg no los? Ces nws txawm tias, Ua yog, tej ntawd ces lam tham tso ko taw xwb, tsis yuav koj niam. Nws muaj nyiaj, muaj nyiaj ces tham, nws muaj nyiaj dua puav rau yus siv. Nws tseem hais rau kuv tias yog kuv yuav nws hnub twg ces nws yuav lub tsheb rau kuv no. Ob, kuv kuj ntshaw lub tsheb kawg tab sis mas xyov koj puas pub kuv yuav niam yau mas. Ces kuv quaj quaj ces kuv tias, Koj txiv, kuv tsis pub koj yuav niam yau, kuv thov kom koj tig los hlub kuv. Kuv twb zoo me ntsis lawm ces los pab kho kuv me ntsis ua ib thaj neeb kho kuv seb kuv puas zoo. Koj mus qhov twg los kuv thiaj nrog tau koj mus. Ces nws tias, Ua li. Tab sis mas nws yeej tsis tso tus pog ntawd tseg ces nkawd yeej sib tham tas li ces vas xaum vas thiv ces nws yeej mus cuag tus pog ntawd. Ces thaum no ces Paj Dib yeej paub hais tias kuv paub lawm ces nws yeej tham kuv tus txiv, yeej tsis ntshai kuv tu siab li. Tawm rooj plaws mus muab plhu ntxiag rau ub rau no, teb chaws yeej hais nroo ntws hais tias puas yog kuv tus txiv yuav niam yau lawm, kuv tias tsis yog, nws mus tham tus pog ntawd xwb, es kuv hais tsis tau kuv tus txiv xwb no ces lawv txawm tias, Yog koj tsis hais tiag mas ib pliag mas koj tau niam yau lauj no ces kuv mob mob siab ces nruas los kuv hais tsis tau li ces kuv thiaj li rov qab sab laj rau kuv tus nyab ces kuv tus nyab thiaj hais kuv tias, Kiab, kuv yeej paub tias koj tso tsis tau yij laug, vim yog tias koj tau ib tug mob li ko, koj pheej mob tsis zoo ces koj txawm tso los me nyuam coob coob koj yuav txom nyem. Kuv yeej paub tias yij laug ua rau koj mob mob siab lawm, ces kuv muaj lub tswv yim rau koj na. Koj ua tib zoo hu mus nrog Paj Dib tham, koj txhob cem nws, koj thov nws, koj piav tag nrho koj lub neej rau nws, kom nws feel sorry rau koj ces nws tso koj tus txiv. Qhov no ces yog tib qho vib thi uas koj sim es seb puas pab lawm xwb, es seb nws puas tso koj tus txiv xwb. Ces kuv thiaj li tias yog li ces kuv mam sim ua li ntawd. Nyob nyob muaj ib hnub ces kuv yeej tau nws tus xov tooj os, rau qhov tias nws yeej hu hu kuv tus txiv nkawd tawm tham ces kuv yeej nyiag cuv tau lawm. Ces kuv thiaj li hu rau nws, ces nws txais nkaus kuv thiab, nws txais nkaus kuv ces kuv thiaj hais rau nws tias, Paj Dib niam hluas, kuv thov koj, koj tso kuv tus txiv tseg, kuv mam piav kuv lub neej rau koj, koj puas paub tias kuv lub neej es kuv txom txom nyem siab ntsws thaum kuv tseem yog hluas nkauj no, twb tsis tshua muaj leej twg nyiam kuv, es kuv twb xav tias tiam neej no kuv yuav nrhiav tsis tau ib tug neeg hlub kuv, tab sis no Nruas ho tuaj pom kuv ces Nruas ho nyiam nyiam kuv, kuv twb zoo nkauj tsis tshua phim Nruas, kuv twb tag tag kev cia siab, kuv twb tias kuv tsis yuav nws, los nws niam tuaj ua zaj ua ntxeev, nws npav npaum ub npaum no tias nws yuav hlub kuv kom txog qhov kawg. Es kuv los yuav tau nws, nws yeej hlub hlub kuv kawg, tab sis tom qab no ces kuv muaj mob lawm, ces nws cia li ua tib tug xu das li ntawd xwb. Es kuv hais rau koj tias kuv lub neej txom txom nyem, kuv muaj muaj mob muaj nkeeg thiab kuv muaj ib pab me nyuam coob coob es, me niam hluas, koj tseem hluas hluas, txawm koj tsis muaj tus txiv, koj tus txiv tso koj tseg los koj yog ib tug neeg zoo zoo nkauj, koj muaj nyiaj muaj txiaj, es koj xav tham tus zoo cas los tau, koj xav yuav tus zoo cas los tau. Koj twb tsis zoo li kuv es muaj mob ntsuj ntsuav, tseem dab tuag tsis zoo nkauj es tsis muaj tus nyiam. Kuv thov koj tso kuv tus txiv rau kuv mog, es koj tsis hlub kuv los koj ho xav txog kuv cov me nyuam. Es tsam ib pliag ces koj yuav nws lawm es kuv cov me nyuam tu tu siab, kuv cov me nyuam yuav mus dai tuag noj tshuaj tuag, yuav tsis qab siab ua neej, ho kuv los ntshe kuv yuav tuag mus. Es yog koj yog ib tug tib neeg koj tseem muaj siab muaj ntsws ces thov koj tso kuv tus txiv. Ces nws hais mos mos rau kuv, nws txawm hais tias, Txhob quaj quaj, kuv yeej nkag siab koj lub kua muag kawg. Es hnub no koj niam thov quaj qaws rau kuv lawm ces kuv cog lus rau koj hais tias kuv mam tso na, es yog tias Nruas tuaj ces kuv mam tsis tham Nruas lawm os. Tab sis koj yuav tau khoo nws os. Es kuv qhia rau koj na, nws muaj ntsis nyiag kev tuaj ntsib kuv puag thaum ib tag hmo thiab thaum yuav kaj ntug na, qee lub sij hawm, thiab nws hu kuv tas li tas li. Kuv hais rau koj tias nws mus tso quav tso zis xwb los nws yeej hu kuv, thiab thaum nws hu tsis tau ces nws yeej sau ntawv rau kuv. Nws yuav noj su xwb los nws yeej sau ntawv tias, Honey, kuv noj su los, es koj puas tau noj mov? Nws yeej noog kuv li ntawd. Txhua txhua hnub mas nws yeej xa ib rev paj rau kuv, tab sis tsis yog xa cov paj tiag tiag, xa cov paj hauv xov tooj rau kuv xwb. Ho ib ob vij mas nws yeej kom wb mus noj hmo, mas nws yeej hlub hlub kuv, nws tuaj txog tom kuv mas nws yeej tuaj piav rau kuv tias koj twb tsis zoo nkauj, nws twb tsis hlub koj, tab sis qhov nws nrauj tsis tau koj ces vim yog tej me tub me nyuam coob coob, es nws thiaj lam nyob li ntawd xwb. Es nws hais rau kuv tias ib hnub twg nws yuav yuav kuv. Es hnub no koj hu tuaj noog lawm, thiab tuaj mus cheem kuv, koj tuaj thov kuv lawm ces kuv qhia ib puas tsav yam tias koj tus txiv ua li cas rau kuv nawb mog. Koj rub koj lub siab tswj koj tus kheej, kuv yuav qhia rau koj. Ces nws yim piav kuv yim quaj ces kuv tias, tu siab dhau lawm ces kuv txawm quaj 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 ces kuv tias kuv thov koj nawb mog, koj tso nws. Txawm yav tas los neb txawm ua muaj ua txaus npaum li cas los kuv zam txim rau koj thiab rau nws tib si. Kuv yeej tsis ntaus ib qho nqi li, kuv tsis xav li cas rau koj li, kuv paub tias koj yog ib tug me niam hluas siab zoo zoo, kuv thiaj li thov koj tag npaum. npaum no kuv yeej tsis cem koj, kuv quaj tag npaum li no kuv lub kua muag nrog tawv to rau koj na. Sim neej no kuv niam kuv txiv kiag kuv twb tsis tau thov tsis tau taij tsis tau quaj npaum no, koj yog thawj tug poj niam kuv thov, thov koj tso kuv tus txiv rov qab los rau kuv. Ces nws txawm hais rau kuv tias aw, ua li ntawd. Tab sis nws dag xwb na. Kuv quaj li ntawd rau nws tas nws tseem muab lub qhia rau kuv tus txiv mas nws luag qhov ncauj rua ras hais tias kuv mas pab vwm mas kuv nim hu mus thov nws. Tab sis kuv paub nws tsawg. Nws no nws yeej hlub kuv tus txiv mas tsis muaj hnub yuav tso tau no ces nkawd yeej nyiag sib tham tas li tas li ces nyob nyob ces nws cia li yuav kiag lub tsheb rau kuv tus txiv ces kuv tsis paub li na. Muaj ib hnub ces kuv tus txiv los txog ces txawm tsav lub tsheb tshiab tshiab. Ces cov me nyuam txawm tias maj, dab yuav tau ib lub tsheb tshiab tshiab. Kuv mus saib na, o, yog cov tsheb SUV zoo tsawv ces kuv yeej paub tias wb txom txom nyem nws tsis muaj nyiaj yuav ces kuv txawm tias koj txiv, koj xauj caij los yog koj mus yuav na. Ces nws yeej tsis zais kuv, nws txawm tias o, pab dib yuav rau kuv. Ces thaum ntawd kuv thiaj paub tias tus pab dib no dag kuv dhau lawm. Kuv txawm quaj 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 kua muag ntws si los nws yeej tsis pom kuv lub kua muag li na thiab tsis paub txog kuv txoj kev tu siab. Ces kuv zaum ntua ces kuv quaj ces kuv tias ua cas pab dib yuav siab phem tag npaum li os. Kuv nim hu mus thov nws quaj qaws ua cas nws tsis tso koj tseg nws tseem yuav lub tsheb rau koj. Pab dib nim siab phem rau kuv diam. Kuv txawm hais tsis tau pab dib los muaj lub ntuj nyob saum ntuj mam rau txim rau nej ob neeg ntsej muag dev siab phem li yam ntawm neb. Ces nws txawm tias es koj foom kom kuv tuag los? Kuv tias kuv tsis foom koj, tab sis ntuj mam txiav txim rau nej ob neeg ntsej muag dag ntawm neb xwb. Ces kuv twb thov pab dib tas lawm los kuv tseem los thov kuv tus txiv, kuv thov quaj qaws hais tias kom nws tso pab dib tseg es xav txog peb cov me nyuam. Ces nws tias cia nws xav, cia nws xav. Ces nws lawm tas li tas li mus nyob tom pab dib tas li ces zaum no kuv rov qab hu rau ib lwm rau pab dib os, kuv rov qab thov quaj qaws rau pab dib tias kom pab dib tso kuv tus txiv ces pab dib txawm tias kuv twb tsis tham nws os, thaum koj hu tuaj hais kuv ces kuv twb mloog mloog lus kuv twb ua li koj hais, tab sis nruas yeej tuaj tas zaj tas zog ces tam sim no ces kuv hlub nws lawm na. Niam laus, kuv pab tsis tau, tam sim no kuv hlub nws ces nws yeej zoo nkaus kuv tus txiv lawm. Es nws yeej cog lus rau kuv tias tom ntej no nws yuav yuav kuv no ces koj txhob hais kuv los, koj txawm thov quaj qaws los ntshe kuv yuav pab tsis tau koj thiab kuv tsis kam cog lus lawm, vim koj twb hais tsis tau koj tus txiv. Kuv twb yeej hais rau koj tias yog koj tsis xav kom tham kuv ces koj yuav tsum tuav nws khov khov. Tab sis koj tso nws tuaj noj zaub rau tom kuv cov ntsa laj kab no ces tam sim no kuv soo tau nws lub caj dab ces kuv pab tsis tau koj na. Es koj yuav nyiam ua li cas los kuv tsis nrog koj tham lawm. Thiab nruas hais rau kuv tias kom txhob nrog koj tham, tham ntau ces mob hlwb xwb ces koj txhob hu kuv ntxiv lawm. Ces kuv tu siab ces kuv thiaj li cem kiag nws, kuv thiaj tias pab dib, koj mas nim hais lus mos mos lus qab qab zib tab sis koj lub niag siab mas yog nab raj kub sai xwb. Koj niam siab phem npaum li no rau kuv, kuv niam thov koj quaj qaws koj tsis kam tso. Cia ntuj mam txiav txim rau nej ob neeg ntsej muag ntawm neb na, kuv tsis yog foom koj xwb, kuv hais kuv tus txiv tib si. Ces nws txawm muab kuv khwb nkaus ces kuv yeej hais ncaj na, neeg siab phem yeej npam tiag tiag. Tsis ntev dhau mus li ntawd ces ob tug cav mus ua nkauj ua nraug mus pw tom hotel na has, tsav tsheb los txog tom ib tog kev na has, xo no nplua nplua tib plees ua nws tsheb poob qab ke mas ntxeev xyov yim cuaj kaum ntxees ces kuv tus txiv tawm plaws nraum zoov ho no paj dib ces rau xib npauj ces xib npauj muab nws zawm ces xyov nws zawm nws li cas ces lub tsheb ntxeev ob peb ntxees ces nws ib sab tav dam kiag ho nws ib sab qhov muag ces dig kiag li lawm lauj a. Ces thaum nws zoo los ces sab qhov muag ntawd ces nyob rau sab laug ces yeej dig ces lawv muab lub qhov muag tho tawm ces lawv nruab ib lub yas rau xwb. Ho sab xis ces yeej muaj ntsis plooj tsis tshua pom kev li qub lawm. Ces los ib sab tav ces mob laug ces ntsaj hawm him xwb lauj. Ho kuv tus txiv ces nws lub duav ces sav kiag ces nws lub ntsag kiag txij kiag ntawm sab ceg no rau nrad ces nws yeej mus tsis tshua tau kev. Ces doctor yeej hais tias nws sab ntawd ces nws yeej yuav ua ib tug neeg deeg pauv li ntawd mus tag nws ib sim neej. Ces ob yawg, thaum no ces nws xiam hoob khab tas ces nws los nyob ces pw ces xyu xyu xyuas ces kuv tsis paub tias xyov yog ua li cas lawm, tom qab ob tug ntawd ua car accident tas ces niag hluas nkauj ces hu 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 nws ces nws tsis kam tham niag hluas nkauj li thiab tiag. Niag hluas nkauj hu tuaj zaum twg mas nws tias, nws tso tom niag hmoov phem no xwb ces kuv tsis xav nrog tham, twb yog tim nws, nws coj lub tsheb coj mus tsav zoo ntawd ntxeev kuv thiaj sab tag npaum no. Tam sim no nws tib tug niag dib muag tag li ntawd ib sab qhov muag yog qhov muag yas xwb, tsam lov ib tug tas thiab, twb tsis zoo li qub lawm. Kuv tsis tau luag rau nws lub qhov muag los? Es hu tuaj no ces kuv tsis xav nrog tham. Ces nws txawm muab Paj Dib tus foos nplaj tag ces thaum no ces nws mam tig los ua zoo rau kuv, nws mam los hais zoo zoo rau kuv los mus qhuas hais tias kuv mas niam yog ib tug niam tsev zoo tshaj plaws. Tab sis kuv twb tu siab tag rau nws. Ces kuv hais rau nws hais tias, koj twb ua rau kuv tu siab txaus lawm. Muaj me nyuam coob coob li no ces kuv lam nyob. Thaum twg cov me nyuam no muaj 18 xyoo tag, lawv ua tau lawv tus kheej tag lawm, ces kuv yuav tsis yuav koj na. Koj mus phob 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 nim no koj xiam hoob khab tag. Kuv twb hais rau neb ob tug ntawm ko hais tias, thaum kuv thov neb quaj qw ces neb yuav li kuv hais os. Neb tsis yuav li kuv hais ces tam sim thiaj npam neb ob tug thiab si. Nws lub qhov muag ntawd tos dig tag li ntawd los yeej hais ncaj tias nws ob lub qhov muag ntawd yeej pom hais tias koj muaj kuv los nws tseem tham koj qub qees, muab nyiaj rau koj siv mas koj niam qhuav qab qhuav tsau. Ho tos hnub no koj sab ko taw ntawm ko na, tsis muaj zog koj mus tsis tshua tau kev los ntuj qhia kev cai rau koj hais tias yuav tau muab koj sab ko taw ko tsoo kom koj mus txhob tau, koj thiaj tsis mus ua kev siab phem. Npam xwb mas koj txiv. Ces nws mas niam thov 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 kuv tias kom kuv tsis txhob nrauj nws, nws mam hlub kuv. Tab sis nws twb ua dej txiag puag siab lawm. Kuv yeej hais tsis txuag nws, kuv yeej hais kiag rau nws tias kuv tsuas nyob lawm hnub kuv cov nyuam ua tau niam tau txiv ces kuv yuav mus. Koj kav tsij tu koj. Ces yus yog neeg siab zoo, ntuj yeej muab koob hmoov rau yus thiab niam Neej Vas. Tom qab no kuv nrhiav nrhiav tshuaj ces kuv thiaj li zoo. Kuv zoo ces nws ho xiam hoob khab ces nws mob ntsuj ntsuav nyob hauv tsev ces kuv thab niam quav ntsej. Tej thaum kuv xav mus ces kuv mus kuv lawm tsheej hnub, kuv los txog nws noog kuv los kuv ua ib yam nkaus li thaum ub nws ua rau kuv xwb. Mas nim no mas nws ho niam muaj muaj kev tu siab mas nws niam hais kom nws tej kwv tej tij pab hais kuv kom kuv hlub nws thiab. Kuv thab niam quav ntsej, kuv hais rau lawv tias, Yog kuv cas hlub nws na, nws twb tsis hlub kuv a. Ua li no nws thiaj paub nws tus kheej. Ces kuv zaj no ces los xaus li no niam Neej Vas. Ho tus pog no ces nws sab qhov muag tsis zoo ces nim no nws muaj muaj mob, nws twb ua tsis tau dab tsi li, nws cia los nyob noj nyiaj xiam lawm thiab xwb. Es ua tsaug ntau ntau koj pab hais kuv txoj no. Yog li no nyob rau txoj no ces kuv muab hais los tso tseg li no lawm xwb. Qhov kawg no ua tsaug tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej koom kuv thaum pib ti nkaus rau thaum xaus. Peb mam sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus thiab lwm zaj. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.